kui me räägime täna üldse müüjatest, siis milline see müüjate ootus võiks täna maaklerile tegelikult olla, et räägitakse sellest, et maakler on lihtsalt kuulutused üles ja teeb ilusad pildid, aga olles ise selle sees, Britta, ma saan aru, tegelikult sina ka oled üle aasta olnud selline tegus maakler ja väga edukas alustaja. Sa kindlasti ka ise tagasi mõeldes sellele, mida sa täna teed, näed, et see, mida maakler peab tegema tegelikult müüja jaoks, on tegelikult oluliselt rohkem, kui sageli ka arvatakse. On mul õigus. Ja absoluutselt. Et, noh, ma võib-olla ise tunnengi, et tihti peale see jääb müüjale võib-olla isegi natuke peitu. Kõik see, mis maakler tema heaks ära teeb, et seal on hästi palju ikkagi nende kokkulepete leidmist, seda psühholoogilist poolt, et kõigil oleks ikkagi hea. Et sellepärast me siin vahel see lüli olemegi, et müüja ei peaks siis seda kogema. Et sellepärast see peabki tema eest natuke nagu peitu jääma, et ta ei teaks sellest midagi. Aga need suhtused käivad, et need arutelud ja kokkulepped on vaja leida. Et see maakleri roll on tegelikult midagi palju enamat, kui tundub, et portaali kulutus üles panek, et seal on tegelikult kõik see, et kõik oleks korrektne, paperid, asjad korras, et me saame samal ajal ka aidata, et ostjad saaksid enda finantsilise poole korda oma vara müüdud, pangas, laenud ja et ühesõnaga see kõik on kirjutatud selle ümber, et kõik pooled oleksid rahul ja see ongi see kõige suurem ülesanne. Just nii suur osa sellest psühholoogiks olemisest. Ma usun, Marge, sinul on aastate jooksul seda kogemust palju, kus sa pead olema küll abielunõustaja, küll olema jurist, küll olla ehitusnõunik. Ma ei tea, on veel midagi, mida sa tegelikult pead just kui klientidele olema? No viimane kogemus oli see, et lihtsalt aitsin klientil kõik andmed korrektselt THR-i sisestada ja teha, et saime korda. Läks 2 nädalat, aga kõik see korda. Ehk siis ka dokumentatsioon korda ajada.